Okay, tapos na. Yan na muna. Magkakalutuan na. Say bye-bye. Bye-bye. Cookie. Biscuit. Say bye-bye siya. Bye-bye. Kaya mag-away. No. Bilay. Okay, that is a phone. O nga si Biscuit parang amoy labada. Amoy labada. Biscuit, amoy labada ka, Biscuit. Kailangan mong maligo, ha? Sige pa. Biscuit ka pala, Biscuit. Ang ganda pa naman pangalaw, Biscuit. Tapos nawala si Kabul. Tapos, hindi ka naliligo, yun. Mamaya, spray ka siya. May pang-spray pa naman ng Parang tumaya to. Ba't nagwe-wave ka? Say hi, Cookie, Biscuit. Hello. Wow, you have new pets, Isha. Introduce your pet, please. This one is Biscuit. Then this one is Cookie. The one who is always biting.